Mau kemana lu? Kualung. Bindeng kagak jelas. Lu dari mana sih? Kualung. Oh, gue denger bapak lu sakit. Meninggal. Mendingan. Oh, udah mendingan. Dengeran kita meninggal. Anak lu berapa sekarang? Alhamdulillah udah nikah. Alhamdulillah udah nikah. Yang pertama yang kedua udah yang nantinya mau minta not. Jorok lu Rip. Malu minta not. Oh, baru bisa ngesod.